Good afternoon. We salute all peoples for outside dey for this side for Equinoxe Tori House. Na tori sef sef e don start for happen for this side. For we trong number dem for this afternoon, we go so so talk these people dem wey dem dey call dem say wetin? People dem wey dem call dem for big big grammar say migrant. Na im mean say na people dem wey dem be dey for different side, then dem comot, dem turn back. Bush faller dem wey dem send dem na for backside for enter country. Dem dey so so vex, dem dey try for talk say wetin? Say make organisation sef sef wey e get for look out inside their chapter, make e try for see as wey e go helep dem, put dem too for inside business wey dem get for do. Tori for this afternoon, we go take wuna too go for place wey dem dey call am say Kumbo. Na for that side so for Northwest, for talk say we brother dem, Muslim brother dem, dem don already start for prepare for their big day wey dem dey plan am, wey e get for come by the end for this week. So so for tori, we go turn back for tell wuna the kana wowo die dem wey we be get am for inside Douala here. Boy wey e get 30 years, wey e hang with e rope. Other one wey we meet up am, wey e die body be don already spoil for inside water. We go talk all the one dem this afternoon. Join am with the tori dem wey newspaper dem sef sef dey talk. Inside tori for this afternoon, Big Pa Talk, e dey tell we say wetin? Say foot wey e dey turn turn for inside, I say wetin? Foot wey e no dey shidon, e dey over turn turn, e go last end na for inside snake e hole. I say foot wey e dey turn turn, wey e no dey shidon for one place, e go last end na for inside snake e hole. So country people dem, Big Pa Talk na im that. I dey turn back small time for we for talk. Very good. We glad say we don join wuna again, meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Before we enter sef sef for inside tori, according to tori wey we be talk for now, and according to tori wey dey enter for we ear for place wey dem dey call am say wetin? Dem dey call am say Muyuka. We be hear say e dey so for morning time wey dem don burn court for first instance for that side so for Muyuka. And before we dey wan enter for tori house now so, unconfirmed talk e dey tell we say gun e don dey hala since for that side so for inside Muyuka market, and some one business woman, bullet e don pass for yi skin. The woman never die, dem don carry am go for hospital, according to last tori wey we dey hear. For that side for Kumba, for place wey dem call am say Ngamlikume, we dey so so hear too say gun e don dey hala for dey since for morning time for that side so. Na fight between Kamamburu and the other boy dem for inside Kumba. As wey the thing dey pass, we go try for put our ear dem for ground for tell wuna as wey country e dey waka. Now so for tori sef sef wey we put am inside we pot for this afternoon, we go start na for inside Douala for talk this palava for wetin? Palava for road. Na so so we dey talk say wetin? Na so so we dey talk say make country e tanap fine. Na so so we dey wan fix country, but Rue Mermoz, na im that one wuna dey see am so. We dey turn back for the thing for seka say na work this wey ngomna delegates or people dem dey be concerned, dem get for do am. But this Rue Mermoz, e don turn na small pikin River Wouri. Water e tanap for all side, na sotey you fit see am sef, you fit catch fish inside the water, country people dem. Na road this wey or quarter this wey e dey for inside Akwa, and Akwa, we no go talk say e dey na for village, but all motor dem wey dem dey pass, dem must to suffer for the place. Motor wey e no sabi the road fine, tyre e fit spoil. Okada man sef sef dey put foot dem na for air before e come pass for here. Dirty e dey for the road, water sef sef e don tanap for the road. Only for talk say wetin? People dem for there, dem dey cry say dem dey pay tax, dem dey pay money all time for council people dem, but road dem never fit for fix am. Dem sef sef dem dey ask na question, which kind of thing this wey e fit dey pass for inside country? Tax dem dey pay am, dirty e dey, water sef sef e don cover the whole road, wey na only style wey motor dem, okada dem, dem dey take am pass for there. No man e no dey pass for there piece for seka say water e don tanap and road sef sef e don spoil. We dey call na for people dem wey dem get for do the work, make dem come do their work, make dem no leave am for seka say na work wey e go benefit all people dem. Man ndamba dey happen for 2019, and visitor dem, stranger dem, dem go enter for Douala, dem go pass for that road. E go be na big big disgrace. No be so? E go be na big big disgrace. As wuna di comot people dem for Central Market say man ndamba di come for country, make wuna check too say even for inside quarter dem wey dey for town like Akwa, wuna get for go fix the road. Make we go for that side for Central Market for talk say wetin? For that side na business people dem. I say business people dem for Central Market dey vex. The one dem wey dem don dey do business for wall for Central Market, wey dem sabi say dem no dey na for road, dem only wan come back, dem come see am say all their thing dem don chakara. Oga Bija DJ wey na DO for Douala too sef sef be dey dey. Police e no dey ever miss for this kind of thing. According to wetin wey we hear, that business people dem dey comot dem for corner fence. Dem say dem wan make place wey when motor e come, motor e go dey park. All that road so you dey see am so, na dem be dey sell chakara thing dem for that side. So the business people dem dey ask am say wetin dem don do, and dem talk say for enter for inside market for take one store, at least 10 million or 30 million you must to pay. Wetin person wey e dey sell comb and person wey dey make nail, how e go manage comot sotey 30 million or 10 million for say make e get one store for inside market? See pa, pa dey manage yi life na for outside, but wetin dem don do am? Dem don chakara the thing wey pa dey do am. So how the pa go manage do the work? If all the people dem decide say make dem enter now so for start thief, na so so we go dey cry say thief people dem don finish full up for inside Douala. When you ask one person, one person for pay 10,000. Well, we glad say dem dey clean place, but when you dey clean place, check too say wetin the other man go do. Go make the store dem for inside market too e small, so that dem too dem fit enter. All man e get e blame, all man e get reason for do anything e wan do, but you get for check too wetin be the business wey the man dey do, how much money e fit comot for dey for 1 month, how much money wey e fit comot for dey like a profit money too e fit do am. Check all that one dem so before you send person chakara people dem. Na better thing for clean place, but no clean place wey you sabi say you no go fit for helep. Yes, no clean place wey you sabi say you no go fit for helep. All we want am say make place clean as wey changer dey come for inside Cameroon for 2019, but na for palava for shine eye. Make we hear wetin wey business people dem for Central Market dey talk. We dey for marché central, couloir Anatole. We just people, we be sauveteurs for marché central, Carrefour Anatole. People for inside market, like President Yankam, dem dey come block we for here. Say dem wan sell we place, for make parking for voiture, for make shop and sell am for 4 millions. We sauveteurs, we no fit gree that one. We dey struggle say e no fit happen. Make dem left problem for sauveteurs for sauveteurs dem. The way the market be, the sauveteurs be for here since création for the marché. When we reach for the month time, dem block we since last Monday. We go make all démarches. We don suffer, suffer, make démarches. Dem don tell we say this, dem don block road. We don go for Belato say dem let we, we go make sure say people dem, no man no go be for road. We go be for we place. Now we don build we contact for we place. Dem don come for night, block am again. But the problem na say no be na communauté wey don block am. Say sous-préfet don come because before, for sika say confusion be be. We don talk say no man no dey open for here. So no get no place for go. No get no place for go. Na we all dey manage. That means this week, dem don come inform me for Saturday say dem go brook the place. Dem brook am. Then after, one person go inside this very market come talk say make dem build am, make dem leave road so. Make dem leave road. Dem don respect the place. Dem don be. The movement. Then dem don come again this night. This surprise us. So we wan reach this night, we say dem don brook all thing. So we dey ask that question, say dem dey brook am so, say we go for wusai? Because we no get place for go now. We don dey manage our life. Very good. Na for there wey dem dey manage their life, people dem wey dey broke, wey dey say dem wan make na place for clean, fine, na better thing. But when you dey broke am so, check whether too business wey dem dey make am, e fit give plenty money wey dem fit enter for one store for take am for around 10 or even 30 million, as wey dem dey talk for outside, dey say e dey so for get one store for inside market, e na plenty money, and dem sef sef dem no get that kind of plenty money wey dem fit pay am for inside store for market. Now so we go open chapter dem for die body dem wey dey see am for inside Douala here. The first one, we go take wuna go for place wey dem dey call am say Village. In fact, all the die body dem na for that side so for Village dem be meet up am. Village na some one place too inside Douala too. Make we enter for the first one. We talk na palava this boy wey dem dey call yi say Mba Cedric, wey e sef sef e take rope, e hang am for e neck. Country people dem, na the big big die this wey this family for Mba Cedric sef sef dem no be fit for understand. Na so too population for inside quarter for Village, all dem be turn up. No man e hear, e no be one for hear true true say person e don die. Gendarme people dem sef sef wey na Oga Ferdinand Ekwambese, all dem sef sef dem be dey dey for check as wey the booting e happen. Na rope that wey that boy e take am hang for e neck, country people dem. Mba Cedric, 30 year, country people dem, na him wey e die so. Dem only come for come move yi wey e don already die. Rope e don finish am for all e neck. Mba Cedric die body, dem only meet up am, dem put am for ground. Then inside the same room, after wey gendarme people dem be dey make investigate on top that palava, doctor sef sef e check am. Dem be meet up some medicine dem too. Oga Ekwambese Ferdinand, e sef sef be dey dey for say make e look all the thing waka fine. Dem meet up medicine inside the room, whether e be don first drink na the medicine dem before the thing no waka. Then e take na rope one time. E say na the easy way that for e for die. Inside e room sef sef, we no see no sign like say e be don fight with some person or something e happen. Big mami sef sef e cry, big sister sef sef e talk say e be call yi, e no be ever tell yi say e dey so, e no be well. Dem only sef surprise too say dem wan come wey e don hang the rope for e neck. Dem no sabi wetin wey e happen with yi before e sef sef e hang rope for neck. So na big big question wey dem dey ask am: wetin e happen, wetin e no happen wey Mba Cedric, 30 year old man, e go take e rope, e put am for e neck sotey e die after wey e be don first drink medicine. The medicine e no be waka quick quick. E dey like say e just take na wetin? E take na rope. E talk say better na rope e go put am for e neck make e take pass. So so for Village yesterday, na some bridge, that place wey dem dey call am say Pont Noir, na bridge for black water. That place dem too dey meet up die body for dey. Yes, people dey tanap for on top bridge, dey dey look place. No be na say na competition for who dey swim inside water. No, no, na some die body too wey dey meet up am too inside that water. So country people dem, this die body, all man e be dey block nose for go for dey. I say all man e nose, all man e hand e be dey na for e nose. Die body be don already spoil all. Die body be don already spoil all. And see, na the thing dem that, eau de Javel, this smelling thing wey dem use am wash all thing dem, na im that. All the council, city council people dem, dem be dey dey. Police, council police, dem be dey dey. Even Oga Ekwambese sef sef, e be suffer fine yesterday, eh? This commandant for Nilong be suffer fine yesterday. Die body. But the thing, cover your nose, cover your nose. The thing wey e worry the people dem na say dem never fit for sabi person wey e die. Yes, and all thing wey dey try for talk na say this die body be don surely shidon for inside that water for at least 4 days or 5 before e be wan comot so for up. No man no sabi wetin wey happen, whether na thief people dey kill am throway am, or na the man sef sef e take e hand e kill himself. Na the question dem that wey Commandant Ekwambese sef sef and e own lamboy dem get for try for make investigate. E be dey na smell. One dem wey dem get heart, dem be go for down. One dem wey dem no get heart, dem remain na for on top bridge, dem dey spy the thing for distance. So na the thing that wey happen for inside Village side too. E be dey na all dem so late for yesterday for evening, that late evening time around that kind of 4, 5 wey all the one dem so dey pass for inside Douala here. Na for talk say Douala na place wey thing dem dey happen anytime. Make we take wuna too go for different end. Na people dem wey dem don fall bush, then dem send dem back. E mean say e surely dey like say dem fall bush, then thing dem no waka, or dem no be go correct book, dem take na backside, then dem send dem back. And when dem dey send dem back, wuna understand, dem get for choose place wey dem dey go. When dem go for the place, some organization dey wey e get for lookot dem. When organization lookot dem, e fit give dem business around 500,000. No be na say dem dey give dem money, you understand? Dem dey bring dem business, then dem start do their business. Na so dem go start do small small for enter inside life. But the one dem, dem talk say since wey dem come, dem don only hear say no nothing never enter for their hand. Yes, no nothing never enter for their hand. Na im wey dey craze, dey chakara place. Dem talk say this kind of thing e no fit dey happen. When dem don promise dem and dem sabi say the cheque too be don come, Say dem no understand why wey person wey na yi be head boy for this international organization wey dey look up people dem dey for bush wey dem send dem back, e never fit for do thing wey e don promise. Some one dem dey wey dem don send dem for market, but dem don go market, person wey dem send dem for market, that person too dey talk say no be na yi get store. Wey normal normal dem be get for give dem at least 500,000 for dem for start their life, but now 500,000 never enter. Na yi wey dem chakara place one time one time. Dem talk say dem get for chakara place. Now big man for inside this organization wey dey look all the people dem dey for bush, dem send dem back, e don talk say wetin? Monday e go try for see as wey e go give that people dem their business. Dem say check dem don be so, normal normal dem be get for give dem business so that dem fit start for do their small small thing dem wey e fit put dem small garri too for house. So dem don promise dem say Monday dem go try for see as wey dem go helep dem. So we sef sef we go put we mop inside this palava for Monday. We go sabi whether dem don finish with dem or dem never finish with dem. We go so so talk am when we turn back for here for Monday. If na April Fool for inside June moon, fine. Make we enter now so for inside school, country people dem. We take wuna go for Southwest for talk say first school leaving certificate for pikin dem, na today e get for finish. But minister or secretary for inside primary school book, e be dey for Southwest. Oga Ndong Sume be dey for Southwest, and dem be tell yi come good na for that side so for Tiko. Na for there wey big people dem sef sef, oga governor sef sef wey dem dey call am say Okalia Bilai, and even DO for that side for Tiko, dem talk say come good. Oga Ndong Sume e turn turn for school dem for inside Southwest. E be go for that side for Buea. E go too for Limbe. E turn turn too for inside Tiko for see as wey pikin dem dey write exam. You understand? This first school, according to tori wey e enter for we ear, pikin dem wey dem be get for write exam for place dem like Ekona and Muyuka, dem send dem all na for Buea. Wuna sabi thing wey dey happen for there, na gun dey hala all time. So no man no be fit for left yi pikin say make e go. So after wey e turn turn check the place, check the place, oga secretary for inside primary education book, e talk say no, exam e don dey waka fine. Say all thing e dey waka fine, and e talk say make governor for Southwest and security people dem so so continue for shine their eye for say wetin, make the pikin dem finish write their exam fine as wey e get for finish today. Sabi say first school na the first certificate wey pikin dem dey get am for inside palava for book work. So Oga Ndong Sume e don look the place and e talk say all thing e waka kampe for inside Southwest. Now we go take wuna go for Kumbo for talk say palava big dey for we Muslim brother dem. Dem don dey start count the day dem. Sabi say we Muslim brother dem be don dey fast all the time dem, fast all the time dem, fast all the time dem. Small time, no find palava again for dem. If any man wey get mind for find palava for Muslim man, you get today and tomorrow. After today and tomorrow, no find dem palava again, because if you slap dem, dem go slap you after dem don finish fast. Now so if you do dem anything, dem no do am. So we Muslim brother dem for Kumbo side, dem don dey prepare place wey dem get for make prayer. You understand? Na the field that wey dem get for make prayer, dem sef sef dem don organize demself for inside Kumbo side for Northwest. Dem say better make dem clean place wey dem get for make prayer if the thing fall for Friday. So dem sef sef dem don dey start for prepare fine fine, even as wey fasting e dey so so continue. Sabi say this last 2 day dem na day dem wey dem sef sef dem get for concentrate plenty for on top Quran, wey na their own Bible. So dem don dey fast since. Small time, fast e go finish. Dem too dem go glad big day wey e fit so so fall for Friday. Man e no sabi. So now so, last find palava for any Muslim man, e no go do you no nothing. But after fasting finish, no try. I say if you try, dem go show you pepper. No just try at all at all. Palava for ndamba, we go just talk am before we enter for tori for newspaper. Just for sabi say 2026 World Cup, dem don give am na for three North American country dem. You get United States, you get Mexico, you get Canada. Na dem three dem go happen 2026 World Cup. Dem three, dem knack Morocco, wey na the only African country wey be wan happen that ndamba for 2026. Dem knack Morocco more than 100 votes. Morocco be get around that kind of 65 vote dem. So e mean say 2026 for World Cup, e go be na United North America people dem wey dem go happen am. You get Canada, you get United States for America, and even Mexico wey dem go happen am. So now so, man yi heart e get for the cut. Sabi say pomporompom be don first pass, say Morocco be get eye for 2019 man ndamba wey Cameroon dey prepare. So man e get for so so dey fear now. Now wey Morocco e no go happen World Cup for 2026, now so na for palava for fear. Make we enter for tori wey newspaper dem sef sef dey talk am this morning. Wetin newspaper dey talk am? The Guardian Post wey dey for outside, e strong number na say wetin? Dem say this chapter for Northwest and Southwest, according to tori wey e dey happen, dem talk say plenty people dem, dem don dey put campaign for outside, international campaign dey dey for outside for say wetin? Make dem comot Cameroon for game. Na for seka wetin? Make dem no helep Cameroon for give dem small helep dem, the kind helep dem like borrow dem money and other small small thing dem wey e don dey happen. This one na for seka the thing wey e don dey happen for Northwest and Southwest, wey plenty people dem, dem don dey die. So so for inside The Guardian Post, you go read tori for chapter for Northwest and Southwest. Dem dey talk say South African gomna sef sef, dem don dey put dem fire for say make dem enter, make dem put their mop for inside this chapter so for Northwest and Southwest. Inside the same newspaper, you go read tori wey e talk as wey some Nigerian countryman e don make suicide after wey sef sef e take e hand, e kill woman wey na Cameroon woman and e pikin for that side so for United States for America. You go see photo too wey dey put am for Donald Trump and Kim wey na president for that side so for South Korea, after wey dem sef sef dem be meet up for side wey dem call am say Singapore. Some of the tori dem, you fit so so read am for inside The Guardian Post wey e tanap for outside today. The Rambler sef sef e dey for outside, country people dem. The Rambler newspaper e dey too for outside. Wetin dey for inside The Rambler? The Rambler dey talk say wetin? GCE board e show e don open. This one na for seka say wetin? Say exam wey dem don write am, plenty plenty mistake dey dey inside. Na for seka why that wey wetin you fit sabi say GCE e don dey talk say make pikin dem turn back for kam write some other exam dem or other paper dem. This one na for seka say wetin? For seka confusion for inside GCE board sef sef. Dem say e show sef sef e don open. So so for inside The Rambler wey if you read am, you go read tori wey e talk say first school leaving certificate exam for Southwest e don waka fine. Yes, first school leaving certificate for Southwest e waka fine, according to wetin wey The Rambler wey e dey for outside e talk am. So so for inside The Rambler, you go read tori wey e talk say for seka this chapter for Northwest and Southwest, for buy chop now so for market, your foot dem get for trong fine for ground. Yes, this war for Northwest and Southwest e don make am market business thing dem e don dear well well, according to wetin wey The Rambler e talk. Inside The Rambler too, you fit read all tori. You wey no be sabi Sani Abacha, you go sabi all thing about Abacha as wey The Rambler e comot am for outside today. Some of the tori dem, you don see am for before. If you wan sabi wetin wey dey for inside, na for you for go find side wey The Rambler dey, you sef sef you shidon on top. Country people dem, na the small one dem that wey we gather for wuna for this sun time or this afternoon. Make wuna sabi say other tori dem go continue for inside Equinoxe Tori House. You get one wey go come for 4 o'clock, na Balingwa. 6 o'clock, the correct one for English, Queen Elisa Country Talk. E go be for 8 o'clock, another one for Emmanuel Macron Country Talk. E go happen. Ambassador, e go turn back na for sun time. Wuna hold am tight. Good afternoon. We salute all peoples for outside dey for this side for Equinoxe Tori House. Na tori sef sef e don start for happen for this side. For we trong number dem for this afternoon, we go so so talk these people dem wey dem dey call dem say wetin? People dem wey dem call dem for big big grammar say migrant. Na im mean say na people dem wey dem be dey for different side, then dem comot, dem turn back. Bush faller dem wey dem send dem na for backside for enter country. Dem dey so so vex, dem dey try for talk say wetin? Say make organisation sef sef wey e get for look out inside their chapter, make e try for see as wey e go helep dem, put dem too for inside business wey dem get for do. Tori for this afternoon, we go take wuna too go for place wey dem dey call am say Kumbo. Na for that side so for Northwest, for talk say we brother dem, Muslim brother dem, dem don already start for prepare for their big day wey dem dey plan am, wey e get for come by the end for this week. So so for tori, we go turn back for tell wuna the kana wowo die dem wey we get am for inside Douala here. Boy wey e get 30 years wey e hang with e rope, other one wey we meet up am wey e die body be don already spoil for inside water. We go talk all the one dem this afternoon, join am with the tori dem wey newspaper dem sef sef dey talk. Inside tori for this afternoon, Big Pa Talk e dey tell we say wetin? Say foot wey e dey turn turn for inside, I say wetin? Foot wey e no dey shidon, e dey over turn turn, e go last end na for inside snake e hole. I say foot wey e dey turn turn, wey e no dey shidon for one place, e go last end na for inside snake e hole. So country people dem, Big Pa Talk na im that. I dey turn back small time for we for talk. Very good. We glad say we don join wuna again, meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Before we enter sef sef for inside tori, according to tori wey we be talk for now, and according to tori wey dey enter for we ear for place wey dem dey call am say wetin? Dem dey call am say Muyuka. We be hear say e dey so for morning time wey dem don burn court for first instance for that side so for Muyuka. And before we dey wan enter for tori house now so, unconfirmed talk e dey tell we say gun e don dey hala since for that side so for inside Muyuka market, and some one business woman, bullet e don pass for yi skin. The woman never die. Then e take na rope one time. E say na the easy way that for yi for die. Inside yi room sef sef, we no see no sign like say e be don fight with some person or something e happen. Big mami sef sef e cry, big sister sef sef e talk say e be call yi, e no be ever tell yi say e dey so, e no be well. Dem only surprise too say dem wan come wey e don hang the rope for yi neck. Dem no sabi wetin wey e happen with yi before e sef sef e hang rope for neck. So na big big question wey dem dey ask am, wetin e happen, wetin e no happen, wey Mba Cedric, 30-year-old man, e go take yi rope, e put am for yi neck sotey e die after wey e be don first drink medicine. The medicine e no be waka quick quick. E dey like say e just take na wetin? E take na rope. E talk say better na rope e go put am for yi neck make e take pass. So so for Village yesterday, na some bridge, that place wey dem dey call am say Pont Noir, na bridge for black water. That place, dem too dey meet up die body for dey. Yes, people dey tanap for on top bridge, dey dey look place. No be na say na competition for who dey swim inside water. No, no, na some die body too wey dey meet up am too inside that water. So country people dem, this die body, all man e be dey block nose for go for dey. I say all man e nose, all man e hand e be dey na for e nose. Die body be don already spoil all. Die body be don already spoil all. And see, na the thing dem that, eau de Javel, this smelling thing wey dem use am wash all thing dem, na im that. All the council, city council people dem, dem be dey dey. Police, council police, dem be dey dey. Even Oga Ekwambe sef sef, e be suffer fine yesterday, eh? This commandant for Nylon be suffer fine yesterday. Die body. But the thing, cover your nose, cover your nose. The thing wey e worry the people dem na say dem never fit for sabi person wey e die. Yes, and all thing wey dem try for talk na say this die body be don surely shidon for inside that water for at least 4 days or 5 before e be wan comot so for up. No man no sabi wetin wey happen, whether na thief people dey kill am throway am, or na the man sef sef e take yi hand e kill yi sef. Na the question dem that wey Commandant Ekwambe sef sef and yi own lamboy dem get for try for make investigate. E be dey na smell. One dem wey dem get heart, dem be go for down. One dem wey dem no get heart, dem remain na for on top bridge, dem dey spy the thing for distance. So na the thing that wey happen for inside Village side. So e be dey na all dem so late for yesterday for evening, that late evening time around that kind of 4, 5 wey all the one dem so dey pass for inside Douala here. Na for talk say Douala na place wey thing dem dey happen anytime. Make we take wuna too go for different end. Na people dem wey dem don fall bush, then dem send dem back. E mean say e surely dey like say dem fall bush, then thing dem no waka, or dem no be go correct book, dem take na backside, then dem send dem back. And when We go build for we place. Now we don build we contour for we place. Dem don come for night, broke am again. But the problem na say no be na communauté wey don broke am. Say sous-préfet don come because before, for seka say confusion be be. We don talk say no man no dey open for here. So we no get no place for go. We no get no place for go. Na for here we dey manage. That means this week, dem don come inform we for Saturday say dem go book the place. Dem book am. Then after, one person go inside this very market come talk say make dem build am, make dem leave road so. Make dem leave road. Dem don respect the place, dem don be. Then dem don come again this night. This surprise us, so we wan reach this night, we say dem don book all thing. So we dey ask that question, say dem dey book am so, say we go for wusai? Because we no get place for go now, we don dey manage our life. Very good. Na for there wey dem dey manage their life, people dem wey dey broke, wey dem say dem wan make na place for clean, fine, na better thing. But when you dey broke am so, check whether too business wey dem dey make am, e fit give plenty money wey dem fit enter for one store for take am for around 10 or even 30 million, as wey dem dey talk for outside, dem say e dey so for get one store for inside market, e na plenty money, and dem sef sef dem no get that kind of plenty money wey dem fit pay am for inside store for market. Now so we go open chapter dem for die body dem wey dey see am for inside Douala here. The first one, we go take wuna go for place wey dem dey call am say Village. In fact, all the die body dem na for that side so for Village dem be meet up am. Village na some one place too inside Douala too. Make we enter for the first one. We talk na palava this boy wey dem dey call yi say Mba Cedric, wey yi sef sef e take rope, e hang am for yi neck. Country people dem, na the big big die this wey this family for Mba Cedric sef sef dem no be fit for understand. Na so too population for inside quarter for Village, all dem be turn up, no man e hear, e no be wan for hear true true say person e don die. Gendarme people dem sef sef wey na Oga Ferdinand Ekwambese, all dem sef sef dem be dey dey for check as wey the thing e happen. Na rope that wey that boy e take am hang for yi neck, country people dem. Mba Cedric, 30 year, country people dem, na yi wey e die so. Dem only come for come move yi wey e don already die. Rope e don finish am for all yi neck. Mba Cedric die body, dem only meet up am, dem put am for ground. Then inside the same room, after wey gendarme people dem be dey make investigate on top that palava, doctor sef sef e check am. Dem be meet up some medicine dem too. Oga Ekwambese Ferdinand, yi sef sef be dey dey for say make e look all the thing waka fine. Dem meet up medicine inside the room, whether e be don first drink na the medicine dem before the thing no waka. Then all their thing dem don chakara. Oga Bija DJ, wey na DO for Douala too sef sef be dey dey. Police, e no dey ever miss for this kind of thing. According to wetin wey we hear, that business people dem, dem comot dem for corner fence. Dem say dem wan make place wey when motor e come, motor e go dey park. All that road so you dey see am so, na dem be dey sell chakara thing dem for that side. So the business people dem dey ask am say wetin dem don do, and dem talk say for enter for inside market for take one store, at least 10 million or 30 million you must to pay. Wetin person wey e dey sell comb and person wey dey make nail, how e go manage comot sotey 30 million or 10 million for say make e get one store for inside market? See pa, pa dey manage yi life na for outside, but wetin dem don do am? Dem don chakara the thing wey pa dey do am. So how the pa go manage do the work? If all the people dem decide say make dem enter now so for start thief, na so so we go dey cry say thief people dem don finish full up for inside Douala. When you ask one person, one person for pay 10,000, well, we glad say dem dey clean place, but when you dey clean place, check too say wetin the other man go do. Go make the store dem for inside market too e small, so that dem too dem fit enter. All man e get e blame, all man e get reason for do anything e wan do, but you get for check too wetin be the business wey the man dey do, how much money e fit comot for dey for 1 month, how much money wey e fit comot for dey like a profit money too e fit do am. Check all that one dem so before you send person chakara people dem. Na better thing for clean place, but no clean place wey you sabi say you no go fit for helep. Yes, no clean place wey you sabi say you no go fit for helep. All we want am say make place clean, as wey changer dem dey come for inside Cameroon for 2019. But na for palava for shine eye. Make we hear wetin wey business people dem for Central Market dey talk. We dey for marché central, couloir Anatole. We just people, we be sauveteurs for marché central, Carrefour Anatole. People for inside market, like President Yankam, dem dey come block we for here. Say dem wan sell we place, for make parking for voiture, for make shop and sell am for 4 millions. We sauveteurs, we no fit gree that one. We dey struggle say e no fit happen. When dem left problem for sauveteurs dem. The way the market be, Des sauveteurs be for here since création for this marché. When we reach for this morning time, dem block we since last Monday. We go make all démarche. We don suffer, suffer, make démarche. Dem don tell we say this, dem don block road. We don go for Banato say dem let we, we go make sure say people dem know, no man no go be for road. Dem don carry am go for hospital, according to last story wey we dey hear. For that side for Kumba, for place wey dem call am say Ngamlikume, we dey so so hear too say gun e don dey hala for dey since for morning time. For that side so na fight between Kamamburu and the other boy dem for inside Kumba. As wey the thing dey pass, we go try for put our ear dem for ground for tell wuna as wey country e dey waka. Now so for tori sef sef wey we put am inside report for this afternoon, we go start na for inside Douala for talk this palava for wetin? Palava for road. Na so so we dey talk say wetin? Na so so we dey talk say make country e tanap fine. Na so so we dey wan fix country, but Rue Mermoz, na yi that one wuna dey see am so. We dey turn back for the thing for seka say na work this wey ngomna delegate or people dem dey be concerned, dem get for do am. But this Rue Mermoz, e don turn na small pikin River Wouri. Water e tanap for all side, na sotey you fit see am sef, you fit catch fish inside the water, country people dem. Na road this wey or quarter this wey e dey for inside Akwa, and Akwa, we no go talk say e dey na for village, but all motor dem wey dem dey pass, dem must to suffer for the place. Motor wey e no sabi the road fine, tyre e fit spoil. Okada man sef sef dey put foot dem na for air before e come pass for here. Dirty e dey for the road, water sef sef e don tanap for the road. Only for talk say wetin? People dem for there dey cry say dem dey pay tax, dem dey pay money all time for council people dem, but road dem never fit for fix am. Dem sef sef dem dey ask na question, which kind of thing this wey e fit dey pass for inside country? Tax dem dey pay am, dirty e dey, water sef sef e don cover the whole road, wey na only style wey motor dem, okada dem, dem dey take am pass for there. No man e no dey pass for there piece for seka say water e don tanap and road sef sef e don spoil. We dey call na for people dem wey dem get for do the work, make dem come do their work, make dem no leave am for seka say na work wey e go benefit all people dem. Man ndamba dey happen for 2019, and visitor dem, stranger dem, dem go enter for Douala, dem go pass for that road. E go be na big big disgrace. No be so? E go be na big big disgrace. As wuna dey comot people dem for Central Market say man ndamba dey come for country, make wuna check too say even for inside quarter dem wey dey for town like Akwa, wuna get for go fix the road. Make we go for that side for Central Market for talk say wetin? For that side na business people dem. I say business people dem for Central Market dey vex. The one dem wey dem don dey do business for wall for Central Market, wey dem sabi say dem no dey na for road, dem only wan come back, dem come see am say